ADC Mothani adongrokbo. Aboni yagulo tei bebak manjak phainai takhuk tei bukhukrokno bebakno ani khulumung, hamjakma jotono yapharo. Puila ani mung sanani kisa gorok khana, bo bai ang bisi swkango malaijakya. Puila ani sinimung rigranai. Mothao tongphuru ani mung D Titus, D Titus hinkhe Mothao ang sinijago. Nogo kiphilwi ani mung kha Khorang, tabuk Khorang bai ang sinijago. Mothao tongwi tongphuru ni samung bwtang tei Mothao tongtwtwi samung bwtang yapharjakmani. O samung bwtang twi ang kisa tini bebak bai share khainai. Abo wngkha thangnai 2005 ba 2005 o ano rai bai ni kisa samung yapharjak hai se chini Motha okra rok bai. Chwng choba khlai tongya, chobani bising bising twi chwng tong kwchang ba chobani solution aboni lamao bo chwng ma rwchuknai. Aboni bagwi bo ano Motha okra rok siring siring khlai bising twi kok chabwi borokno o samungo engage khaikha. A 2005 ni phuru ano thepajakmani samung bwtangni bwthaino tini 2024 o thangnai abo kaisa paithago sotonjak kha hai se. A sotonjakmani bisingtwino chwng tini oro malai mano. Tinini, specially tinini o program reconciliation program hinwi nai sajago ang. Reconciliation no wngkha chwng haino hai malai phaimani. Tabuk chini oro dangsa twijlnai bobo saka, chwng malaimung, abo kaisa malaimani panda. Chini naidi chwng tabuk oro ang swngkha hinkhe jotono no chwng choba tongwi tongphuru o kebo ba bupha thwikha, kwmajakha, buphano kwmajakha, kebo buma thwikha, ba nogo tongnai takhuk bukhukno kwmajakha. Ang koinai tabuk kisa norok kosto khlaiwi tumung yak tisakha hwnkhe khe sabo buma bupha chobao tongwi tongphuru thwikha, obo kisa yak tisadi. Aboni bising abo khopjago. Ani khe ani pha thwikha, ang chobao tongwi tongphuru. Khe amo twino kebo tongna, ang tei kisa koinai kebo nini ganani borok kiching ba jati gusti to kwbangma no kwma khana. Tei chwng choba tongwi tongphuru kwbangma chini ganani borok no kwma kha, abo chini nokni borok ba ganani borok. Tei chobao tongwi tongphuru chwng chobao kwbangma chwng members tong phano, hai phano chobani bising bising phano teisa kha bai kha bujinai ba teibo ani kokno bo teisa bono ang satogo, bo ani kokno satogo. Ahai hinwi bo chwng jora jora bo share khailaio, kok salaio. Khe amo tini bisingo baksa o je borok bai chwng choba tongwi tongphuru o, kisa misa kok share khaimamani chobani bising bisingo amo twi borokno bo chwng kwbangma oro kwmajaknai tongwi tongkhana. Tini ang jotono yak tisadi swngkha hinkhe jora phano thangnai. Abo chwng jotono sio, chwng bebakno sio je sabo sabo khani borok. Oro bo Bikram ni dophani bagwi nogo tongwi tongkha hinkhe, iphano bo kwthang phano tongwi mankha mung. Karon bini bisi aswk tabuk tongkha hinkhe bo hoito retirement ni jora wngkha mung. Hinkhe a borok chwng tong hinkhe bo MLA khlaijak, bo kaisa ri bwsakni dophani bagwi chuk ham chini dophani bagwi tei khlai mankha mung. A wngmani bo tumung khoroksa judge phano wngwi tongkha, khoroksa ukil wngwi tongkha hinkhe chini hao khorok bwswk muitu tong. Chini hao tubui phaimani, manwi phaimani kokno chini muitu tongo. PNB jorao